Ҳтелехәаԥшцәа дышәҳардыруеит раԥхьатәи ҳасас, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Сонер Гогәуа иахьа ҳдырраҭараҿы дсасны даҳҭоуп. Бзиала шәаабеит. Бзиа убааит. Бзиа. Нас ҳара иаҳдыруеит абыржәы ааигәа Иорданиа шәшыҟаз, убра шәцара хықәкыс иамаз шәалацәажәар ҳҭахын маҷк. Абарҭ ашықәсқәа рыла хынтә Аԥснынтәи Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» ахьӡала делегациа ҳара Иорданиаҟа ҳашьҭит. Афонд ахьӡала Иорданиа иҳамоуп ҩ-партниор, Кавказтәи акультурный центр Иорданиеи Нарт ТВ ҳәа иҟоуп. Ааигәа Аԥсныгьы иҟан, арагьы даҽазныкгьы ҳаибабахьеит, ҳаицәажәахьеит, ҳаԥхьа иаҟацаша аусқәа зегьы ҳаицәажәахьеит. Уи амышьҭахьгьы Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» ҳахьӡала иҟоуп ихаҭарнак Инал Хаҭхәа. Абарҭ партниорцәеи ҳаизцәа рыла есқьынагьы еиҿкааны аусқәа ҟаҵоуп. Ҷыдала ҳаман программа, Нарт ТВ ҳара иҟаҳҵаз программа, економика аганахьала, Аԥсны економика аганахь, инвестициа аганахь иҳамоу алшарақәеи потенциалқәеи убратәи бизнесменцәа, ҳауаажәлар ҷыдала ираҳәара. Убри аҟынтәи англыз бызшәала иҟаҵан аматериалқәа зегьы, видеоматериалқәак ҳаман, англыз бызшәала брошиуркак ирацәаны иҟаҵахьеит, Аԥснытәи иахьатәи аҭагылазаашьа изеиԥшрои, алшарақәак ҳамои, насгьы Урыстәыла Аԥсны рыбжьара иқәу ахәаахәҭра. Убригьы ирҭбааны ианҵаны программа ҳаман. Абрантәи делегациа ҩнуҵҟала сыҟан сара, Максим Гвинџьиа, Симон Агрба, инвестиционный агентство еиҳабы, нас Дмитри Аргәын, бизнесмен ҳаҩыза. Делегациа аԥхьаӡа ҳанца, убра Иорданиатәи економикатәи министерство ҩнуҵҟалагьы иҟоуп инвестиционный агентство ҳәа. Дареи ҳареи ҳаиқәшәахьеит. Аԥсны аганахьала ҳара адырра ибзиа раҳҭахьеит. Дара аԥхьа Аԥсны ҩнуҵҟалагьы, насгьы Урыстәыла иҟарҵаша проектқәак интерес ирымоу иаҳарҳәахьеит. Ҩ-сааҭк убра еизарак ҳаман. Ҷыдала урҭ программа рымоуп, убри аҩыза проектқәак рымоуп. Иорданиатәи абри сельское хозяйство продуктқәа рымоу Аԥсны еиԥш, Аԥснынтәигьы Урыстәылахь аҭира, експортла аашьҭра проектқәак рымоуп. Абарҭ иҟалараны иҟоу, излаҟало, законқәа зегьы-зегьы ҳаицәажәан. Уи амышьҭахь главный уа зегь раԥхьатәи аизара иҳамоу, 300-ҩык бизнесменцәа иҟаз, Нарт ТВ еиҿыркааз аизараны ҳаиқәшәахьеит, бизнесменцәеи ҳареи, ирацәаӡаны азҵаарақәак рыман иашаҵәҟьаны. Убри аизара амышьҭахь иахьанӡа ҿыц иҟалаз аусуп, ҳаргьы даара ҳгәы иахәеит убри, аха уи аус азы ҩышықәса аахижьҭеи аусура ҳаҿын, аԥхьаӡа Иорданиатәи апарламент аиҳабы Аԥснынтәи ицаз ҳара аделегациа ҳаиқәшәахьеит. Уи нас иахьа Иорданиатәи акоролевство аиҳабыра иахьоу даара амч змоу, ажәа змоу политик дуӡӡоуп, парламент аиҳабы. Убратәи аиқәшәара иахьатәи Иорданиа апарламент ҩнуҵҟала аԥсуа Менсур Абаза ҳара ҳаҩыза еиҿикааз аусуп. Ушьҭан иахьанӡа Иорданиа ҳара иҟаҳҵаз аусқәеи иахьанахыс статус ԥыҭк ушьҭан даҽакуп, иаҳа еиӷьуп. Избанзар, парламент аҿы ҳанеицәажәо, уа нас салам ашәҟәы аԥсуа парламент аҟынтәи Валери Еремеи-иԥа иааишьҭыз убрахь ираҳҭахьеит. Убри ашәҟәы рыла ааигәа аԥсуа парламенти Иорданиатәи парламент рыбжьара аусуратәи, аҩызаратәи гәыԥ еиҿаҳкаарц, ҳаргьы фонд ахьӡала убри ацхыраара, адгылара раҳҭарц ҳагәы иҭоуп. Даара иаарласны убрантәигьы делегациа, парламент делегациа Аԥсныҟа иаап, абрантәигьы уахь ицап ҳәа ҳагәы иаанагоит, аусура ҳаҿуп. Убри аҟынтәи Иорданиатәи абыржәытәи аиқәшәара даара ибзиахеит, алҵшәа ибзиахьа ҟалеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҳаиҭазыхынҳәырц сҭахуп афонд «Аԥсны» аусура. Иацтәи ҳдырраҭараҿы иҳаман анҵамҭа, уаҟа ҳтелехәаԥшцәа ирбеит, аха шәара ишышәҳәаз еиԥш, хышықәса раахыс аханатә иазгәаҭаны ишәымаз апроектқәа зегьы, абри ашықәс иалагӡангьы зегьы аус руазма? Ишгәашәыршәаз еиԥш, аусура ҳалагеижьҭеи хышықәса ицоит, абарҭ хышықәса ҩнуҵҟала Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» спонсорцәа ҳаизцәа иҳарҭаз ацхыраарала еиҿкаан 40 миллион мааҭ аҟынӡа. Абри 40 миллион мааҭ аҟынӡа агәыҳалалра азыҳәан 20 миллион мааҭ аҟынӡа расход ҟаҵоуп. Абри 20 миллион мааҭ исҳәаз, абри есқьынгьы проект ҳасабла иҳамаз, ани амаалықь, аԥеиԥш, агәабзиара, агәыразра еиԥш, абарҭ аабаны иҳамоу абарҭ есқьынагьы проектк роуп. Абарҭ аҟынтәи ани амаалықь ижәдыруа, ҿыц ииз аԥсуа ҭаацәа ираҳҭаз ацхыраара аҳамҭа, ус иаҳҳәап, иахьанӡа уи ҩнуҵҟа аҟынӡа аԥсуа ҭаацәа Аԥсны араионқәа иахьабалак ироухьеит, даарагьы иргәаԥхоит, даара иаҭахуп ҳәагьы ирыԥхьаӡоит, ҳаргьы ҳагәы иахәоит убри ала. Аԥеиԥш ҭаацәа иахьанӡа 30 аҟынӡа, 30-ҩык аҟынӡа ҭаацәа аԥеиԥш проект ироухьеит, убри нас аҩны иаҭаху бытовая техника, аматериалқәа зегьы рыҭароуп. Агәыразра ганахьала иахьанӡа 160-ҩык аҟынӡа аԥсуа хәыҷқәа ашкол иалагаратәы ацхыраара раҳҭахьеит. Уи амышьҭахь агәабзиара ҳәа иҳамоу апроект иҟоуп, ижәдыруеит, абри иаҳа ДЦП ачмазаҩра измоу ахәыҷқәа, инасгьы реабилитационный центрқәа ацхыраароуп убри апроект аан иҟаҳҵаз. Иахьанӡа убри апроект аҩнуҵҟала афонд Ашанеи ҳареи иҳамоу ақәшаҳаҭра рыла 15-ҩык аҟынӡа ахәыҷқәа Ерментәыла ҳашьҭны операциа роухьеит. Абри иаарласны операциа иахьаҭаху ахәыҷқәа роуп. Егьирахь Аҟәатәи аума, Очамчыра, Тҟәарчал, Галтәи реабилитационный центрқәа есымзы иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Ааигәагьы Урыстәылатәи акомпаниа Биофарм иҳарҭаз ацхыраара 2 миллион мааҭ аҟынӡа оборудование абарҭ Очамчыратәи, Тҟәарчалтәи, Галтәи реабилитационный центрқәа раҳҭахьеит. Абарҭ зегьы изысҳәо, зегь раԥхьаӡа ҳашалагаз еиԥш, абарҭ есқьынгьы проектқәа есымша, есымзы Аԥсны араионқәа рааны, Гагра араион инаркны, Очамчыра, Тҟәарчал раион аҟынӡа иахьабалак аусура иаҿуп ҳколлектив иҳарҭаз ацхыраара дула. Нас иаҳҳәарц ҳалшоит шәпроектқәа зегьы-зегьы аиҳараӡакгьы агәыҳалалра иадҳәалоуп ҳәа. Иааиуа ашықәс азыҳәан урҭ апроектқәа ирыцҵахома, мамзаргьы иҟоума иҿыцны иалажәгало, ус еиԥш агәҭакқәа ҳәа акыр шәымоума? Ну, макьана ҿыц проект, макьана иацаҳҵо ҳагәы иҭаӡам, избанзар ҳазҿу проектқәа макьана даара ацхыраара изҭаху ауаа ирацәоуп. Зегьы рҟынӡа макьана ҳазымнеит. Убри аҟынтәи макьана спонсорцәа иҳарҭо ацхыраарыла ҳара ҳбиуџьет ҳаԥхьа иааиуа ашықәс даҽа ԥыҭк иацаҳҵозар, абарҭ ҭаацәараны иахьабалак ацхыраара ауеит сас ираҳҭар иаҳҭахуп. Аха акызаҵәык ҳаԥхьа иааиуа ашықәс иаҳа еиҿкааны аусура иаҳҭахуп ҳара ҳдиаспореи ҳареи. Ҭырқәтәыла инхо, Сириа инхо, Иорданиа инхо, избанзар ижәдыруеит, ааигәа аизарагьы ҟалоит, аԥсуа абаза жәлар конгресс аизарааны, убри конгресс даҽазны ҿыц аусура иалагарц ргәы иҭоуп, ҳгәы иҭоуп, ишаҳбаз ала, ҳаргьы убри ҳара ҳфонд ахьӡалагьы адгылара рыҭаны, абарҭ адунеи инхо аԥсуа абаза ажәлар зегьы-зегьы ҳахьеиқәшәо, ҳапроблемақәа ҳахьеицәажәо, ҳабызшәоума, ҳалеишәоума, акультуроума, ҳара ҳахақәиҭра рыдыркылароума, абарҭ проблемқәа зегьы-зегьы шықәсыкла ҩынтәзаргьы, хынтәзаргьы ҳаидгыланы еицыҟаҳҵо иҳазбо убри аҩыза еиҿкаара ҳаргьы иаҳҭахуп, убри аҟынтәи иааиуа ашықәс аԥсуа абаза жәлар конгрессгьы диаспора аусурагьы иаҳа адгылара раҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Иҳамоу аинформациала, уажә ааигәа еиҿкаан икоммерциатәым аиҿкаарақәа рассоциациа, убригьы шәара анапхгара ашәҭоит, хықәкыс иамои абри ассоциациа? Зегь раԥхьаӡагьы инаргылан. Хымԥада, уигьы даара иаҭаху аус ҳаԥхьаӡоит. Аибашьра аамышьҭахь абарҭ ҳәынҭқарратәым, коммерциатәым организациақәа, еиҿкаарақәа Аԥсны иҟоу ирацәаны аусқәа ҟарҵахьеит. Ҳауаажәларгьы ацхыраара рырҭахьеит, усҟантәи ашықәсқәа ибзианы шәгәалашәозар. Аха иахьагьы убри аҩыза аусура иаҭахуп, избанзар иахьагьы ҳара ҳҳәынҭқарра ҳауаажәлар проблемақәа зегьы рыӡбаразы алшарақәа ирацәаны ҳамаӡам. Нас убри убас аҟазар, ари коммерциатәым еиҿкаарақәак алшарақәак рымазар, иаҳа адыррак рымазар, аԥышәарак рымазар, ҳажәлар, ҳауаажәлар, ҳара ҳҳәынҭқарра проблемақәа рзыҳәан ҳаргьы адгылара раҳҭароуп, хымԥада. Аха убри иаҳа профессиональный ҵас иҟаҳҵарц азыҳәан, Аԥсны иахьа 100-ҩык инаркны иҟоуп убри аҩыза аиҿкаарақәа. Аха зегьы-зегьы еиԥшны аус ируӡом. Абарҭ рҟынтә иаҳа активла аус зуа 25 аҟынӡа иҟоуп аиҿкаарақәа. Абарҭ ҳара шықәсык аахижьҭеи ацәажәарақәа ҳаҿын, ҳазегьы ҳаидкыланы ассоциациала иҳамоу амчи аԥышәареи ааидгыланы иаҳа ибзианы аус еицаҳуарц. Зегь раԥхьаӡа абарҭ ашықәсқәа рзыҳәан абарҭ еиҿкаарақәа ҳара ҳабжьара акоординациа ҳамаӡамызт, дасу дызҿуи, иҟаиҵои, ргәы иҭоуи, избанзар зны-зынла иҟоуп ҳара ҳахьхәыцуа проект даҽа еиҿкааракгьы ихәыцуазар, даҽазны дара иҟарҵо ҳара еиҭаҟаҳҵо акәымкәан, ҳаидгыланы иҟаҳҵар, ҳауаажәлар аицәажәаны иҟаҳҵар, ҳауаажәлар рзыҳәан иаҳа еиӷьхоит, уи акы, акоординациа даара иаҭахын ҳара ҳабжьара. Ҩбатәи ҳара ҳауаажәлар иаҳа ибзиаӡаны информациа роуроуп абарҭ акоммерциатәым аиҿкаарақәа иахьа Аԥсны изҿу. Избанзар, ацәажәарақәа акоуп зны-зынла абарҭ адәахьынтәи џьоукы ацхыраара роума, џьара адгыларак рырҭома ҳәа, мамоу, абарҭ зегьы-зегьы Аԥсны изҭаху патриотцәоуп, сара сыгәаанагарыла. Аха ҳара ҳазҿу аусура иаҳа профессионал ҵасла ҳара ҳауаажәлар, еиҳабыра, апарламент информациа раҳҭароуп иҟаҳҵо, насгьы аԥхьа ҳагәы иҭоу, уи азыҳәангьы убри азы ассоциациа иаҭахын. Насгьы ахԥатәи аҵакыс амоу, Аԥснытәи аиҳабыреи ҳареи, ҳара ҳабжьарагьы убри аҩыза акоординациа амаӡамызт. Нас некоммерческий еиҿкаарақәагьы Аԥсны азыҳәан аус руазар, Аԥсны аиҳабыреи ҳареи ҳазегьы ҳазҿу иаҳҭаху акоуп. Ҳара ҳабжьарагьы убри аинформациагьы ыҟазар, зны-зынла аиҳабыра ҳара ҳадгыло, зны-зынла ҳара дара ацхыраара раҳҭо, убарҭ аусқәа рзыҳәан еиҿкаауп убри ассоциациа, нас ааигәоуп макьана мызкы имцаӡацт, зегь раԥхьаӡа абыржәы, февраль амза азыҳәан, аизара ду ҟаҳҵарц ҳагәы иҭоуп. Иааиуа ҳасасцәа рыла Урыстәылантәи, Арментәылантәи адунеитәи практика, абри аҳәынҭқарра аргылара азыҳәан абарҭ коммерциатә еиҿкаарақәа ирымоу роль. Убригьы убра ираҳҳәо аизара ду ҟаҳҵарц иаҳҭахуп, нас убарҭ аамышьҭахь хәыҷы-хәыҷла ҳауаажәлар ҳареи иаҳа еиҿкааны аусура ҳагәы иҭоуп. Иҭабуп даараӡа, издыруеит иҵегь ҳазлацәажәаша азҵаарақәа шшәымоу, аха ҳаамҭа маҷуп, иҭабуп, иахьа ашьыжь ҳдырраҭара шәхы. Ҳара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, есқьынагьы убри алшара иахьашәҭаз.